Salom, mejuah-juah man banta, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, salam sehat banta kerina. Seh ka paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta sekalenda. Anak gia tetap denga silakoken secara online. Si penting semangat kita, tetap berkualitas ibadahta man Tuhan, tentu si dat nge ulih kerembakenta ras Ia ras kebenaren katana. Sabar kita, anak gia mungkin enggo metedeh ateta jumpa pedempak ayo bas perpulungen jabu-jabunta bagi si enggona, tapi alu pentar sisikapi keadaan enda, sekali paksana la banci lang pulih keadaan, silakoken secara perpulungen jabu-jabu ras-ras. Paksa enda, mari dage sikap kita, bengket me kita ku bas perpulungen jabu-jabunta, si benai dage, rende kita i bas ende-endenta. Ende-endenta nomor 182, si endeken ayat 1 ras ayat 2. O Tuhan, Kam tetap tedehku man bandu. Arapku lalap Kam nemani geluhku. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku ras Kam tetap. O Tuhan, Kam tetap, ajarilah aku, la kai pe si kuban mehuli man bandu. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku ras Kam tetap. Mari ras kita ertoto, toto kita. O Bapa, reh ka kami ngadap ku adep-adepenNdu. Raduken teman-teman kami kerina i bas perpulungen jabu-jabu kami, anak gia kami la pedempak ayo pulung ras-ras. Tapi bas jabu kami sekalak-sekalak nari kami. Tapi nehenlah pusuh kami ersada, mpermuliaken Kam, nehenlah pusuh ras ukur kami metedeh, ndatken kebenaren kataNdu rikut keleng ateNdu, Bapa. E maka, i bas kami ngoge ras ngaloken renungen i duru Pustaka Si Badia nari, KesahNdu Si Badia nampati kami, guna ngasup ndatken kebenaren kataNdu e guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Pedauh Kamlah perukuren kami si la ngena ateNdu, bage pe kerina si ngganggu kami. Gelah Kam dage si terbegi ngerana nehken kebenaren kataNdu man kami. Sebab kami kerina anak-anakNdu pe enggo sikap ngaloken kataNdu e. Dengkehken pertoton kami aloken Kam, sebab reh kami ku Kam, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahanta sekalenda payo ikaitken ras ulang tahun Permatanta secara persekutuan kategorial, e me ulang tahunna si pe-72 tahunken. Nats si jadi bahasenta e me Kitab Raja-Raja si pemena, 1 Raja-Raja bindu 3 ayat 4 seh 9, 1 Raja-Raja pasal 3 ayat 4 hingga ayatnya yang ke-9. Mari alu metenget, si perdiateken alu megermet natsta enda gelah i bas ngoge si pe enggo sidat kebenaren Kata Dibata guna sipakeken. 1 Raja-Raja 3 ayat 4 seh 9 bagenda me isuratken. Sekali jadi lawes raja ku Gibeon, nehken persembahen, sebab i je me batar-batar si terberitana kal. I bas paksa-paksa si enggo lepas isekenna i je piga-piga ratus persembahen tutungen. I bas berngi e teridah Tuhan man bana i bas nipi, janah isungkunna raja, "Kai atendu kubereken man bandu?" Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud, suruh-suruhenndu, janah mehuli ia, patuh, ras bujur man bandu. Janah terus nge icidahkenndu man bana kekelengenndu si mbelin dingen tetap, alu mereken sekalak anak dilaki man bana, si sendah enggo jadi raja nggantiken ia. O Tuhan Dibata, enggo iberendu aku nggantiken bapangku jadi raja. Aminna gia aku nguda denga kal, janah la kueteh kuga ndalanken dahin raja. Enda aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilihndu jadi sikerajangenndu, bangsa si teremna la terkira. E maka berekenlah man bangku kepentaren ngerajai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen mbedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda?" Enda me kata ndai. Jadi, si jadi golta arah bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda, e me njumpai anak-anakta memang dalam ulang tahun Permatanta ndai secara persekutuan kategorial, e mendatken anak-anakta nguda tapi pentar. Nguda tapi pentar, em sura-suranta bage kin. Ise tokoh teladan temanta enda? Salomo. Salomo bage kin. Jadi, i ja dage Salomo enda si man usihen, i ja dage Salomo enda si man usihen e, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, terlebih man kam anak permata kami. Selamat ulang tahun lebe man bandu pe, permata kami, si berulang tahun persekutuan kategorial, umur yang sudah 72 tahun anakku, permata rudang-rudang gereja Tuhan. Di manakah Salomo perlu diteladani, bage kin? Satu hal, bahwa dia tekun beribadah. Diungkapkan dengan memberikan persembahan korban bakaran kepada Tuhan di tempat yang dikhususkan untuk itu di Gibeon saat ini, alu mereken persembahan si mehaga man Tuhan. Itu satu catatan kita. Jadi, keteladanan Salomo adalah sekalipun dia seorang raja, tapi ternyata tetap tekun menyatakan ibadahnya secara khusus. Ia kalak si ersembah man Tuhan. E maka, i je kam permata ikut PJJ enda, enda man usihen aku, man banta orang tua, titip salam man anakta permata, supaya diingatkan di semua kehidupannya tetap tekun beribadah man Tuhan, bage kin. Janah kepeken, Salomo yang muda ini tapi tekun beribadah kepada Tuhan, dalam persekutuannya dengan Tuhan ini, maka dia mendapat kesempatan, dia mendapat kesempatan jumpa ras Dibata. Ya, memang jumpa nge ras Dibata bage kin enda, tapi perjumpaan ras Dibata si mereken kesempatan man bana ngangkai kai kebayaken Dibata. Jadi ini catatan ini kan. Jadi permatanta, tutuslah ersembah man Dibata, gelah jumpa kam ras Dibata, i bas perjumpanndu ras Dibata, iangkaindu kiniulin Dibata. Iangkai anak permatanta kiniulin Dibata, bage kin, iangkai permata uga kiniulin Dibata, dalam bentuk mbue erbage. Kiniulin Dibatalah naruhken anakta jumpa teman geluhna, umpamana. Kiniulin Dibata kalah negu-negu ia guna ndatken pendahin i ja ia berkarir, bage kin enda. Kiniulin Dibata kalah si negu-negu permata guna ndalani perdalanen geluhna, nentuken jurusen perkuliahen, misalna permatanta, bage kin. Bage pe semua lini bas kegeluhen enda. Kiniulin Dibata kan negu-negu ia dalam melakukan pergaulan dengan siapapun. Semaka la ia itawin doni enda, tapi peraten Tuhan jagai kawali ia. Itu yang kita rindukan. Maka, nguda tapi pentar ndai, Tentu ibenai bagi kuan-kuan Salomo enda ka ngingetkenca, bena-bena kepentaren e me nggeluh erkemalangen man Tuhan. Ia lakokenna. Jadi, man Permata, dalam ulang tahun diingatkan tetap tekun beribadah kepada Tuhan supaya punya persekutuan yang benar dengan Allah. Dalam persekutuan yang benar dengan Allah itu, kita akan mendapatkan, nah, di istilahmu mungkin inspirasi oleh karena Tuhan membukakan pikiran kita, diri kita untuk menjalani apa yang menjadi rancangan Tuhan yang indah dalam hidup kita, nakku Permata. Jadi, man orang tua, persingeti e man anakta Permata si berulang tahun paksa enda. Dua. Berikutna, isingetken i je maka ulih persekutuanna nungkun Dibata, kai atendu kubereken, nina Dibata man bana. Diungkapkannya di sini bahwa yang pertama, inilah nguda tapi pentar ndai, hormat secara luar biasa akan orang tuanya. Sekalipun dia sudah mendapat posisi, ya, top sanga si ndai, maka gini, ia raja, ia raja. Tapi rasa hormat kepada orang tua, ia luar biasa yang diungkapkan. Inilah kalak nguda si pentar, e me kalak si mehamat nandangi orang tua. Uga gia hebatna kam, uga gia pagi posisindu mantapna, mungkin secara kebayaken banci ilumbandu pe orang tua, tapi jangan pernah kurangi rasa hormat nandangi anak-anak, nandangi orang tua, anakku Permata, rudang-rudang gereja. Man banta orang tua ingetken e, ma bage, Salomo enggo jadi raja, tapi luar biasa dia menghormati orang tuanya, yakin. Janah berikutna, dia sadar betul bahwa dia itu adalah buah perjanjian Allah akan ayahnya yang tekun beribadah. E maka igejapna kal dirina e, e me ulih kerembaken bapana ras Dibata. Jadi dia tidak menempatkan dirinya sedemikian rupa sehingga banci ipakekenna dirina bagi ate-atena saja. Tidak. Tidak. Tapi justru igejapna ia, kam nge si mereken sekalak anak man bapangku ndube, si sekalenda enggo jadi raja nggantiken ia, nina. Jadi, tidak putus hubungan. Jadi, ini luar biasa ini orang muda ini, pada saat mudanya dia menjadi raja, Permata. Man orang tua pe singetken man anakta e, mebage kin. Berikutna, tole nari keteladanan Salomo, bahwa dia menjadi raja, tapi tetap juga, selain hormat kepada orang tua, ayahnya, tapi juga menempatkan kehormatan yang lebih lagi kepada Allah. E maka enggo ia jadi raja, tapi dia tidak berani memakai kata bangsaku, tapi bangsandu, Tuhan. Bangsandu si mbelin enda. Betapa rendah hati dia hadapan Tuhan, dalam menerima keberadaannya sebagai raja pada saat itu. Dia tidak terlena oleh singgasananya dan kekuasaan yang ada padanya, tapi tetap tunduk akan kebesaran Allah i bas geluhna, enggo kin, e maka kam nge si njadiken anak bapangku Daud nggantiken ia jadi raja, nandangi bangsandu si pilihndu enda, si mbeligesa saja pe labo kungasup, nina. Mbeligesa, siapa rendah hati mage kin? Dan dia tahu apa yang dibutuhkan. Kai e dage? E maka bereken man bangku kepentaren. Bereken man bangku kepentaren guna ngerunggui bangsangku enda, ras membedakan si bujur ras si jahat. Ini luar biasa ini. Inilah sebenarnya generasi muda yang kita cari ini, yang bukan mencari tiga ta nina cakap pasarna, sentabi man banta. Cakap pasarna saja ngingetken kita, nge saja memang. Harta, tahta, wanita. Tapi Salomo justru tidak mencari itu saat ini, anu gia belakangen kari, sinen banci kang bas sejarahna, ndabuh kang ia, tentu lit ka konsekuensi pe man bana, tentu lit sidah ka kari e mage kin. Tapi saat ini, betapa dia tidak mencari ini tadi, harta, tahta, wanita, dan lain sebagainya pun. Tapi dia justru minta kearifan, kebijaksanaan untuk memimpin bangsa dan membedakan yang si bujur ras si jahat, labo si bayak ras si musil, labo si mehaga ras si la mehaga, labo si meganjang strata kegeluhen sosial ekonominya dan orang yang rendah. Tidak. Tapi yang hakiki adalah membedakan si bujur ras si jahat. Nah, dia tidak sedikit pun tidak terlena dengan apa yang justru ditawarkan dunia ini. Ye, kolegana banci nge enggo ngerim-rim e, enda raja muda enda mantap e. Bisa ambil bagian ini dalam kekuasaan yang dia miliki. Banci jadi. Tapi justru Salomo sendiri tidak. Yang dia minta adalah bereken bangku kepentaren ngerungguisa. Jadi, ya, sinen kari ke depan, ya, pentarlah Salomo ngerunggui apai si bujur, salah satu peristiwa yang pasti diingat oleh Permata dan kita juga orang tua adalah peristiwa rebutan anak oleh dua orang ibu. Saat itu belum ada tes DNA, masing-masing ngakuken anak. Tapi Salomo dengan kebijakannya, dirubat kam, ntah anak ndai, ntah pedang, ntah kukeret duaken nina, muncul kebenaran itu dengan kebijaksanaan yang ada pada Salomo. Oh, la kal keret, nah, bersyukurlah mate kari anakku enda, memadin geluh ia lagi ras aku, tena. Inilah muncul kebenaran tadi kan, oleh karena kebijaksanaan. E kepeken kalak muda si pentar. Janah bereken man bangku, enda dage bena-benana enda. Jadi, ternyata nantinya apa yang tadi yang tidak diminta diberikan juga. La pindondu umur si nggedang, la pindondu erta kebayaken, la ipindondu kematen musuh-musuhndu. Pindondu kepentaren kubereken, tapi umputen si e pe kubereken ka kam ka si bayakna i bas kerina raja-raja, nina. Kubereken ka umur si gedang man bandu, kubereken ka pe kam kesempatan ngenanami rasa aman dame, la jumpa musuh, labo mate musuh ngenca, la jumpa musuh. Maka zaman Salomo tidak ada peperangan, tidak ada peperangan. Tapi ya, ulih gagal ka kari konsisten bas si enda, memang lit ka masalah kari bagen, tapi la e bahasenta sekalenda, senina surang. Jadi, inilah orang muda, sosok yang kita teladani. Salomo lah nguda tapi pentar ndai, sebab nggeluh ia tutus ersembah man Dibata, mehamat man orang tua, ras mpeganjangken Dibata tetap i bas geluhna, ras sidaramina e me kepentaren guna mbedaken si bujur ras si latna si la si jahat. E maka Salomo menjadi tokoh ini. Maka selamat man bandu Permata, rura-rura Gereja Tuhan, jadilah orang seperti ini. Tapi man banta orang tua kerina, ya, dalam rangka ulang tahun Permatanta sekalenda, mungkin harus kita pakai kata, janganlah terlalu berharap untuk mendapatkan generasi yang muda tapi bijaksana, pintar, tanpa kita menjadi alat Tuhan mempersiapkannya, memakai kin. Jaga dage porsinta enda, ya, maka dalam rangka ulang tahun Permatanta enda memang harus dicidahken itulah idola kita. Em si metedeh kal ateta, anak-anakta. Jadi, ula sibangga-banggaken hanya karirnya yang meningkat, ula ka siangkat-angkatken dadanken gajina galang, ula ka siangkat-angkatken dadanken bagi ukurta kal, tapi sicidahkenlah meriah ukurta, ani anakta tutus erdibata, sicidahkenlah meriah ukurta, adi anakta mehamat ia man ka orang tua, labo saja kita nande bapana, tapi tetap orang tua si jumpena mehamat ia, janah mpeganjangken Dibata i bas geluhna, ras iayakina tetap e me kepentaren, ras kemengasupen bedaken si bujur si jahat, tentu gelah nggeluh i bas kebujuren e. E min keriahen ukurta, jadi cidahken e rusur senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dan apalagi yang menjadi tanggung jawab kita, gelah ola kari siarapken tapi lah sipersiapken generasi muda yang bijaksana, yang arif, muda tapi bijaksana, jangan berharap untuk itu tanpa kita menjadi alat Tuhan mempersiapkannya. Mari siperdiateken i jenda, jangankan oleh pengakuan Daud, tapi justru pengakuan Salomo sendiri akan apa yang dilakukan ayahnya. Sinen, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Nina, Salomo si ngerana, Salomo, anakna ndai si ngerana kerna bapana. Coba kita rukur senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Adi anakta ngerana kerna kita genduari, uga nge nina e? Uga nge nina? Adi Salomo enda nina ayat 6 secara khusus ma kin, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud." Ternyata Daud membuka mata anaknya untuk melihat kebesaran kebaikan kasih setia Tuhan dalam hidupnya. Si cidahkenna, ma kin? La ka bo, "Ia, ise kal gajingku, pebelin-belin kam kerina anakku," ninta je rusur man anakta. Gajinta galang sikataken man bana. Sada paksa galangen gajina sa gajinta, kitik akapna kita. Bukan menjadi generasi yang hormat orang tua, tapi justru melecehkan orang tua. Kenapa? Jangan-jangan suatu saat gajinya empat kali lipat, 10 kali lipat dari gaji kita sendiri. Adi e, tapi ternyata tadi kesaksian Salomo, Daud tidak mengandalkan itu, tapi mengandalkan bagaimana Tuhan memberkati, memimpin, menuntun dia, bagaimana Allah menyatakan kebaikan, itu dibukakannya kepada Salomo. Salomo enda ngakuken salah bo ia si teraku-aku. Ya kan? Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud, suruh-suruhenndu. Janah mehuli ia." Nah, dia menyaksikan bahwa ayahnya melakukan yang baik di mata Tuhan. Salomo memahami bahwa inilah peluang bagaimana ayahnya Daud menikmati kebaikan Tuhan hidup, dan matanya terbuka dengan itu. Dan jalan yang dijalani ayahnya itu adalah mehuli bapana. Patuh bapangku ndai. Jadi tahu dia kepatuhan ayahnya itu menjadi teladan buat dia. Bujur ia man bandu, Tuhan. Janah terus nge cidahkenndu man bana kekelengenndu si mbelin dingen tetap. Dan konsekuensi dari yang dilakukan ayahku itu, dalam tekunnya bersekutu dengan Tuhan dan membukakan mataku ini melihat bagaimana kebaikan-Mu, Tuhan, terhadap ayahku yang patuh, jujur, dan baik itu. Dan salah satu kebaikannya itu adalah ulih ia rembak ras Kam, berekenndu man bana sekalak anak dilaki, si sendah enda jadi raja. Nah, luar biasa, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salomo ngejapken dia hadir itu bukan karena kemauannya, bukan karena takdirnya, bukan karena yang lain, tapi justru karena buah ayahnya hidup takut akan Tuhan, jujur, adil, baik, setia, erkemalangen man Tuhan. Berekenna anak si jadi raja sendah. Itu pengakuan Salomo. Itu pengakuan Salomo. Labo Daud si teraku-aku. Dan berikutnya, "O Tuhan Dibata, enggo iberekenndu aku nggantiken bapangku ndai jadi raja. Aminna gia aku nguda denga kal, janah la kueteh kuga ndalanken dahin enda. Enda aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilihndu jadi sikerajangenndu, bangsa si nterem, la terkira. E maka bereken kepentaren man bangku." Itu. Mengapa ini? Dia kenal ayahnya tadi dengan baik. Ya, di sinen enda, ya, boleh. Memang ini generasi, tapi bukan kerajaan monarki dunia ini, karena Israel teokrasi. Adi Daud labo anak Saul kan, Saul dimakzulkan oleh Tuhan dan digantikan oleh anak yang lain, anak Isai, yaitu Daud. Salomo memang benar anak Daud, tapi bukan karena anaknya, tapi memang kehendak Tuhan dia menjadi raja, ma bage kin, menjadi raja. Bangsa Israel enda, maka Salomo jadi raja, ma bage kin. Jadi, ia si berekensa. E maka, bereken bangku kepentaren nina. Mengapa ini? Sekalipun dia menggantikan ayahnya Daud, menggantikan ayahnya Daud ini tidak mudah. Tercatat bahwa puncak kejayaan Israel adalah pada Daud. Perluasan wilayah, kekuasaan, pada saatnya itulah kerajaan Israel menjadi negeri yang luar biasa jaya pada pemerintahan Daud. Di Salomo, ngenanami uli-ulina nari nge kebayaken ertambah-tambah ban Dibata, so kepentaren ndai erban setaruhi kalak ka kebayaken pe memang bage, bage kin. Tapi ternyata inilah menjadi dalam tanda petik ola kal la terterusken aku kiniulin bapangku ndai. Ini ungkapannya, kita orang tua, melik nge siakap turah bas anakta bage perukuren nari, enda bahasa perenungen, ula sido-idon kita ras anakta, ula. Ula kita sido-idon anak ras anakta bage kin, Permata. Tapi ini bahasa perenungan, lit nge ndia bagenda, iterusi aku ngkeri bapangku e, begitu kira-kira. Ngasup nge aku kendalankensa bagi si dalanken bapangku, e maka bereken kepentaren, gelah ula tercurna gelar bapangku ndai si enggo nggeluh rembak ras kam. Jadi sekali nari, karena uga orang muda yang bijak, sudah kita bahas tadi bagaimana ke Salomo bisa diteladani, tapi Salomo tidak hadir semata-mata sedemikian menjadi orang bijak tanpa seorang saluran yang menjadi cara Allah mempersiapkan generasi muda yang bijak ini, yaitu Daud, ayahnya, yang mempersiapkannya. Maka kita orang tua, ula ucapan selamat ulang tahun ngenca ya, pe ucapkanlah selamat ulang tahun man permatanta, tapi juga berbarengan dengan menyatakan bahwa kerinduan kami, kesukacitaan kami, keriahen kami e me adi kam bagi Salomo, nakku. Kai ndai e, tutus rembak ras Dibata, beribadah man Tuhan, jenari mehamat tetap man orang tua si gugapana pe, ras mpeganjangken Dibata, ras metedeh tetap ndatken kepentar labo saja pemeteh doni enda, yang bersenjangjang sampai strata tiga dan seterusnya, berlapis-lapis titel, itu oke-oke saja, tapi metedeh kami nak atendu kepentaren si erbas Dibata nari, seh maka ietehndu apai bujur apai jahat, ras dalan i bas kebujuren Dibata. E ninta man anakta ucapan selamat ulang tahunta. Cubaken ban kalimatna kari man anakta Permata, ucapan selamat ulang tahun bas kita orang tua nari. Tapi sekali nari man banta orang tua, kalimat ini penting kita ulangi. Jangan terlalu berharap generasi yang arif dan bijaksana tanpa kita menjadi saluran persiapan generasi yang sedemikian rupa seperti Daud seturut dengan pengakuan Salomo i bas perikopta enda. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, bas katandu si pingetken kami dalam rangka ulang tahun anak kami Permata secara persekutuan kategorial. Cidahken, pesingetken maka andiko ulina ras metedeh kal ate kami, anak-anak kami si nguda nggeluh pentar, meteh si bujur ras si latlat, mehamat man orang tua, terlebih mpeganjangken Kam tutus pe ersembah man bandu, Bapa. Tapi si e kerina banci ka tersihi, adi kami orang tua pe nggit cidahken tanggung jawab kami mpersiapkensa alu mereken usihen bagi Daud si mpebelin-belin Salomo enda. KesahNdu si Badia mpengasup kami, nggeluhken kataNdu enda bas Kristus Tuhan kami. Amin. Sope sisehken persembahenta, mari sisuban tisikkel situlihken diskusinta i jenda, lit dua isingetken nina bagenda. Turiken tanda-tanda kalak si nggeluh i bas kepentaren Dibata. Enda bahasen tari. Tanda-tanda si nggeluh i bas kepentaren Dibata. Daud pe banci siban bas jawabenta enda. Daud ndai kuga ia tanda-tanda pentar man Dibata? Labo kebayakenna secara materi cidahkenna man anakna mage kin, tapi ketutusenna man Dibata ersembah, janah ngingetken maka kiniulin Dibata nge erbahanca ia banci ngasup ndalanken tanggung jawabna alu mehuli berhasil, ras e ka nge si iberekenna man anakna, ipesuankenna ku pusuhna nggeluh setia man Dibata. Secara sederhana, banci denga silengkapi senina turang. Ras Salomo ndai. Salomo ndai, em de poin-poin si jadi renungenta enda, iakap kami la pedahuli kami ari, kita cubaken lagi nambahisa. Nomor dua, si jadi perenungen man banta secara tanggung jawab konkret. Kai si enggo ilakokenndu mabai anak nggeluh i bas kepentaren Dibata? Ndai kalimat tiga kali siulangi, maka jangan berharap begitu saja bisa menemukan generasi muda yang bijaksana ninta ndai mage kin. Kai dage, cuba dage ngaku kita, kai-kai silakoken, labo dalih. Asa silit lakoken kita, em ia, sikurangna pe labo terlambat. Kita masih bisa menjadi contoh teladan untuk generasi kita. Tuhan si masu-masu kita kerina. Jadi rikutken semalna, maka i bas perpulungen jabu-jabunta pe, sisehken persembahenta man Tuhan, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 273. 273 ayat 1 ras 2, siendeken. Ingetlah min gelar Jesus, susah tak senang Ia. Ia me kap penampatndu, ku ja pe perlawesndu. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Pake tetap min pedahNa, e me kap sendatanta. Gune reh percuban derpa, tentu la kita mampan. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Mari ras kita ertoto, toto kita. Tole reh kami ku adep-adepenNdu, o Bapa si ni Surga. Ngataken bujur i bas ermengkah ate kami, nanami kami kesetianNdu i bas kegeluhen kami enda. Terlebih i bas ketutusen ate kami ngerbakken diri ku Kam, ras mbuka mata ukur kami raduken anak-anak kami, ngidah kiniulinNdu i bas kebenaren kesetianNdu si isehken Kam, rikut ras pasu-pasuNdu i bas kerina dampar kegeluhen enda. Malem ate kami ngenanamisa, tetap kami ngataken bujur man baNdu, Bapa. Paksa enda pe kami reh nehken persembahen, terpuji Kam arah enda, janah jadi kiniulin man gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanen. Tole kami erpengendes ku adep-adepenNdu, kerna kegeluhen kami, jabu kami, gelah kerina idalani kami bas kerembaken ras Kam. Seh maka ilakoken kami bas erkemalangen man baNdu, tersehi me pendiloNdu man kami, ipasu-pasu kami enda, guna maba pasu-pasu i bas kegeluhen kami enda. Jenari Bapa, i bas paksa enda, ertoto khusus kami ku Kam kerna anak-anakNdu, kekelengen kami, anak kami Permata, secara persekutuan kategorial berulang tahun si pe-72-ken. Bapa, endesken kami ku bas tanNdu, gelah persekutuan kategorial Permata enda tetap jadi wadah ingan mendewasaken anak-anak kami Permata guna jadi kalak pentar anan gia ia nguda denga. Bapa, pasu-pasu Kam program kegiatan si bas Permata, menaken tingkat sinode, klasis, bage pe runggun terus ku sektor kerinana. Pengurusna pe, i bas kerina wilayah, endesken kami ku bas tanNdu, pasu-pasu ersada arihna ertanggung jawab ndahiken dahin e. Janah terlebih-lebih anak-anakNdu anggota Permata kerina. Pake jadi saksi Bapa i bas kegeluhen enda. Ia kalak si erkemalangen seh maka pentar ia, i ja pe jadi saksi kebenarenNdu. Ndauh ia i bas kejahaten, tapi ndalanken kebenaran, sebab bage me igejapna sura-suraNdu, Tuhan. Endesken kami Permata ku bas tanNdu. Jenari umputen si e tetap kami ngendesken pergumulen kami bas paksa enda, virus COVID-19. Gelah pedas dat vaksin banci isehken man masyarakat nangtang kami bas perbena. Nimai si e, ajari kami bijak ndalani protokoler kesehatan, gelah banci putus rantai penularan virus enda. Kalak si melayani, subuk orang medis i rumah sakit bage pe gugus depan, tah anak-anakNdu si melayani rikutken kesempaten si berikan jayam Kam Bapa, ula kena penakit ia, tapi sehat mejuah-juah jabuna pe pasu-pasu. Kalak si penakiten pe pepalemken Bapa. Terlebih lit kalak si erceda ate kelungunen ka i bas paksa genduari enda. Mari Bapa, pegege ia pulih, periahken ukur anak-anakNdu kerina. Janah perdalanen bangsa enda ipendesken kami ku bas tanNdu, gelah pemerintah kami pe i bas kebijaksananna banci muat kebijaken si banci lakoken kami ras-ras. Dungkung kami pemerintah kami alu bage Bahan si kami keke i bas keadaan enda nari. Bapa si ni Surga, bage pe gerejaNdu desken kami ku bas tanNdu, i bas perdalanenna, tentu la terligen matana kuten ate kami. Janah i tengah-tengah runggun kami, ibenaken kami ate kami beribadah secara langsung amin gia perwakilen pegancih kami, Bapa. Tapi tuturi kai si me lakonken, ras enggo lit protokoler kesehatan si harus dalanken kami, e lakoken kami. Tapi pasu-pasu Kam, Bapa, gelah kebaktin enda tuhu erdalin rikutken si ngena ateNdu, la kabo peturah perbeben man kami, tapi semangat kami guna ndalanisa. Ndauh kerina kuasa pinakit bas kami nari. Pasu-pasu Kam, Bapa, anak-anakNdu kerina. Amin gia pegancih kami, Bapa, si debanna kami tetap banci beribadah ka secara pegancih melalui online. Terpuji Kam, Tuhan. Enda dage pingko-pingko kami, enda pengendesen kami, Bapa. Reh kami ku Kam ngendeskensa, raduken persembahen kami enda pe, i bas AnakNdu Tuhan Jesus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta lah serasa ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah man banta kerina, salam sehat, perpulungen jabu-jabunta enggo dung, man bandu Permata, selamat ulang tahun, jadilah orang muda yang bijak nako. Tuhan masu-masu kita kerina, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikut. Amin.